Cardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Ex-BJP Local Committee may Mheshwar Kilingpen Lamtheisi. Son sila khain korapho nilip MSC constituency ke parlo tarapung ahawar arat aphan kedamtang MP Horen Singh be vote kere camping ahut kachi chak tekang Panjan pen tarapung atowar jiklo jonthom angbong patang deji pusi MP Horen Singh be rata thengno ningje tekang lu lapen Panjan poisa ingti arong along long esi tami som tekang si Panjan poisa ingti arong arat lapen tarapung ahawar arat kedo an aphan ning pathi tekang lu lapen bangso ajok tarapung arat atum do anta aning thelu sidami pining anki Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Abang Phuseyam Dr. Tuliram Ronghang Alangli ke Chini ne MP Horen Singh besi Chini pusi kaningje tangte Seyam Dr. Tuliram Ronghang ningchema thatha tarapung ahawar along MP kilik ahut camping ke wang ahut ke rod ahempen wangsi tim Karbi Anglong atum do anta do petlo lapen halaso ahut si rada thengno lamchak chipi tekanglo jiklo jonthom angbong Panjan lapen tarapung atowar ki parang detsi Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong pen wang etsi tarapung along RDC Anisan Chorapet nangpu lamthe chichak tekanglu lasila puson Karbi Anglong Autonomous Council Kachari abang Phuseyam Dr. Tuliram Ronghang nona porki Chini nepu abangki nilitum tarapung local committee atum pusitami ningduklo lapen tarapung ahwar aratta ningduklo lasi radatum non kamathaki tarapung local committee atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari abang Phuseyam Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be lapen MSC Povitro Rong Pipen Arlo Kaching ki pahem so do koklo MP Horen Singh be aphan kapahaiji aphan pusi tarapung ahawar arat atum ben non matha ronglo sitame tarapung ahawar atum matha nangni nilitum kedamtang ex local committee president secretary atum ben ke joy kaching ki ave lasila ke Karbi Anglong Autonomous Council Kachari abang Phuseyam Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be tim Karbi Anglong atum si lakirat aphan kachong thui BJP ex tarapung local committee president Mheshwar Kilingpen Ferangke atuma thengno Clardak penlam the pangdak pon la sona teng lipute non kivangji MP election kilik ahut ke tarapung arat atumta kamatha abang pangchim nang kok poputa ningje pon tangte Ferangke thengno kaningje pon alam thele arjuponik sinang Dolamara Pendor Singh Dongbi Karbi Anglong News Aprangsi nang tum nang ke humre pasi nang tum hana kero pilo nili men ke Mheshwar Kiling nili aprang lower tarapung along local committee a presidency claim lo la penili non ningkan si ne anwelang hon nili ke ridun ba ningkan si sa we chola nili ke ridun dat pe si bang ke nili ke pudun kangtung ba nili kan yi ning ke hangala lo kedam tang MP election hotame CM la pen MP atum tarapung along wang si nang humri si tarapung arada tum phan Clardak alam pe lang tum nang than tekang ye ciklujon thomang bong tarapung tu Panjan ada poisa ing tirong ada kato warabang ke petang deji pulo la pen next ke bang ke hadak party tame nang chopin ji ciklujon thom pe na phid ke bang lote pon se lang li rada tum han tame chi chak tekang lo setan non CM abang chini dun de po bang ke sining dug lo athelang li ke bang hu se tame haladak rada tumang nu alang li MP ka ningje hu se tame alang li ta dolo la pen ha so ka chi chak de kang chekloyan thomang bong patang ji pu along a chi chak de kang ka alang li ingno ma se chi chak lo la pen la pusana ho nili tum tarapung arlok si arat hoya men pen nili tum apar lower local committee do an nili tum ching room si alang tum aphan memorandum alu se tame nili tum pidun lo la pen immediately pen patang pinang ji pusi nili tum chuning ridun lo la so long nili tum ki jong dun do number 1 ke Panjan pen tarapung ada katawar aphan nang patang pi vek nang i prabjin pen pulo la pen number hini ke tarapung tu borpung tu chokela da katawar la tame nang papleng pi nang pali nang i pulo 15 km tarapung pen borpung ada pulo la pen nili tum ki jong dun la sohot hospital tame sub center da prabjin pen nang kim nang i pulo la pen kiju na lang ta pulo setala anang bong pen setame lang tum ka chi chak te kang ningi thenang pikang da ke Panjan pen tarapung da ka chiklo yong thamang bong patang pi pulo ta non MP kilit pardet pen non CM abang
Cini dun dei po bangke nilitum local committee ke klembare matum anpen bangke si bangke ning dug lo la se labang so long nilitum rada tom pan election hot ko an nilitum than lo litum towar long po pu rada tom pan arong ning ke pet hepen non ke rada tum tame labang so lampen a pot alang tum ning ke oi ning ki dug son dolo la se labang so ning ke oi ning ki dug long nilitum tame ning dug dun lo la se labang so a towara bangke alang tum klar dak pen rada tum pan MP la pen CM tum ko pis kim ben si ki pima la pen claim vegi ma claim klima la bangke klar dak pen nang thana sonte posi nilitum lower tarapung ba upper lower la kadogo area do an hoya men peneli non nili ex local committee hoya hin pen thameni lichuning ridun ke lala Ingdeng hini Karbi Anglong News Foundation de ketalon pon. Matijong ni phai khoi trok siar ni Karbi Anglong News Ingdeng hini Foundation de siloni along ketalon pon. Ingdeng hini Karbi Anglong News Foundation de ketalon pon along jaimek ateng pen Karbi Anglong News CEO anon be pen si mai chari ponlu lapen aluhi pachinia por en ponlu. Karbi Anglong News Ingdeng hini Foundation de ketalon pon along Karbi Anglong News Chief Editor Chin Thong Ingti lapen Longsing Teron Thekar Rabang Abarim KLDB Chairman atumpen si him ke dokmati kek sitami ingthan ponlu. Son si Karbi Anglong News Ingdeng hini amahang ke thek arani katalon pon along Chopapon manpeng aluhi pen kache tongdun Longsing Teron Thekar Rabang lapen Jaffa Bidisar Anparta Abarim KLDB Chairman Sarsing Rongpi Karbi Hills Life Chief Editor lapen Karbi Anglong News along Klembang Phubang Phiatum Anche Tongsi Ingdeng hini Karbi Anglong News Foundation de ketalong mesen pen pachum ponlu. Video dah. News Desk po Karbi Anglong News. Bukajana long Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association atumpen jingki chethan amai ke paman pon. Matijong ni phai khoi trok siar ni Bukajan Project Headquarter LP School along Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association atumpe Bukajan Block Angkang along Cooks lapen Helpers atum angbong jingki chethan amai pedupon along Anjali rong Bharpi bensi mai chari pon lolapen kache rong hangpi bensi aluhi pachini apor empon. La swamai long Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers atum ajak dingklui pen kache song bainong pharokrep hopen ki dorde bainong suri sirkem ra pharo trok an pabat nangji lapen thirthi borek nang pinangji pu kache song non kichunji angdeng an sidolo lapen non la swachi klo angbong Cooks lapen Helpers ke do an dongkamukam West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association asai hem along ansosi documents ke do an che thondam nang popusi mai along thanpon. Lason si Karbi Anglong Angkang pi along Chotkali, Assam Angkang pi along Tami, Cooks lapen Helpers atum, akidok kisung kache songpon pedoponlo. Lason si, jesok bombang bompet, kechun je angring sidolo, lapen kedamtang chiklo John Pli abainong, kilong letame, non chiklo John Pli abainong, long rinti lopusi, maelong thanpon. Bukajan Block Angkang along Kedo School along Cooks lapen Helpers atum kiduk kisung aputhak Asonson alam Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association lapen All Assam Cooks Cum Helpers Association atum pen chingki chethan amai kepadopon along Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association Mepi Rupali Bepi All Assam Cooks Cum Helpers Association Kongchunbang Sunil Rongpi Kasang Kropi Samelangso Block Mepi Sintu Bepi Samelangso Block Chunbang Anjali Rong Bharpi Mepi Bukajan Block Kache rong hangpi Bukajan Blocks chunbang atum chetong don si Bukajan Blocks angkang School kedo an along Cooks lapen Helpers atum kidok kisung an sose keklem kedam thunangji alam jingki chethan amai mesen pen pachun ponlo. Bukajan be sarkuru be Karbi Anglong News. Pini kan news abitung atum phan alitum phan ani kang sama pol sedana litum cepaduk pedang na citong dun pon lina kardomang pilo rasi pini dang nilitum Bukajan LP School long nilitum pini tundang ni marlitum nilitum kaching wai ki dopon kela pulo nitum 2005 pen non anilitum kiklem kidam kachipaduk pen nitum thang anata nilitum akijoy ke pulong lepin lasila solam nilitum pini kedak ni maritum phan chi hang ke nilitum pipan ma kaching wai kaching sai mane nilitum directly nilitum aprang pen dharona piolo sita nilitum phan ithangta sarkar pen nilitum phan kaching hona pin lasi nilitum non bangke nitum tala si lason loke chokchelo non ke nitum ta kasar pilo aporta velo nitum ta
ke la si nili tumta la son kasat pi bom apor ke nili tumta do thek thelo mate nili tum phanta non ke sarkar pe nili tumta asabe sita akibat datang ka kichokang tung apor na kilelo la si nona bang ke nili tumta la si haikut si nili tum kar kuri longlo haikut ki kuri ke ni tum juna ciklo tarik trok ani si nili tum haikut ki kuri la si non ni marli tum phala hayalam kacini ne mate la tum nang kicini dun tong te posini tum la haya lam kaci than kaci mum phan sipini kiwa la sini marli tum phani li tum kaci ningri ke la pulo documents ke nang kong lo aprak pen li tum ke documents pin la non bang ke haikut pen documents nang hang dun lo la mate non bang ke li tum school certificate nang potang ho la pe par ke hala socio ke ne patang ho school long ni tum attendance ki kuri apor ko an pen ki damala so attendance ta nang populo la pen regulation ta la ve pulo teni tum sakuri ke hang ta ne aki joy son mandel pola si regulation ke ni tum hang ki nang sot la sini marli tum phanta la sin pini nang ki cipaci ni lo mate ni tum la hai ki duk ki sunga lam ni tum ka cithan ka cimum phan sikiwang la si prabjin pen la hai a news kar julong pen ni marli tum ta ka dok weta ci sikra dongka mokam head office do hadak phanang li tum la so document nak cithonai no hole la so dorma ki bata la high court ki kuri tum an ke dampo aprang an par ke high court ki kuri tum ke ki kuri re det tum bang ke la grep ho ki long si long berpo la si la so ki long le det nai sok ta long rapet nai ye phan si ni lidak pili la dak ka ching lai ka ching sai phan ke ba la si pini alam ke ni li la an sikang ton lo